Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. I lasakte zong Pasian itna vive kisa in ah, Pasian hoihna, Pasian in ei mihingte hong itna vive la a kipuakte sakha i hih manin ah i biak Pasian min i phat masa hi. Tuni tak hun ngah kha ka hih man zong ka lungdam hi. Sianu, Siamah Cing Kek in hong ho ciangin nang tukal nang hun hong zang dia ci ciang kei zong nang hong zang ve ci tuan lo in ah, aw le na ci pah in ah, Pasian hoihna pen tampi tak mukha in ah, nunga mente hun ah zong lungdam ko ding ka cih hi in ah, Pasian thupha tawh ei pawl pen Pasian hoihna le Pasian itna le Topa kammal sungah nungta ngiat i hih manin ah, i gen ding tampi tek om ahih manin ah, nungkal in ah ken hun ngah lo in, tutung in ah Siamah nu in hong cih ciang aw le ci in ah na sang pah ing. Topa hoihna hi. Tuni in ah a masa in ah i pulak masak dingin ah, Jesu hangin mi hamphate i hi hi, Jesu hangin mi hoih ka hi hi, Jesu hangin mi hamphanu, mi hamphapa ka hi hi, ci in ah tua kammalte pulak masa leng ut ing. Khat, nih, thum. Jesu hangin mi hamphanu ka hi hi, Jesu hangin mi hoihnu ka hi hi, Jesu hangin mi manphanu ka hi hi. A pulakkhia kammalte Topa'n thupha hong pia ngiat hen la, Jesu hangin ah mi manpha, mi hoih ngiatte hi hang ci in ah a masa in ah hong gen nuam ing. Tuni tak ka gen nop thu pen nam nih om lian in ah, biakpiakna ah i hamphatna cih leh, tuni tak nupi hun ahih manin ah nupite i thupit mahmahna cih, tua thulu nih tawh tawm, Pasian i hong itna ahi zongin Pasian hoihna, Pasian kammalte tawh pulak khawm leng ut ing. Tu sung teng hih Siampi Laibu, Pasian kammal ka simna sungah Siampi Laibu sung teng ka sim ciangin ah, eite in ah hih dan a i biakpiak khak pen hampha kisa ngaungau e. Hih Siampi Laibu sung a mun lian zong gen tuan kei. Siampi Laibu sung na sim leu cin nidang a Pasian amau a biak theih nading uh ahi zong, ahih kei leh Pasian tungah tun ei bang hi leh hih i omna mun pan a en mawhmaina kingen thei ziau e. Topa'n direct a, Jesu hang a direct a hong sang ziau in ah, ahi zong hih Thuciam Lui sung, Siampi Laibu sung diakdiak bang sim le hang pen amau i a mawhthumna, ahih kei leh amau i biakpiakna dan in ah tu hun in ah a biak pia ding hi peuhmah le hang kuamah tan zong kipia zo lo ding e, i neih i lam in zong cin vet lo ding. Topa hoihnate kicing ngiat in ah nuamtak in ah eite biakpiakna pia thei ding in ah hong kaikhawm i biak Pasian in minthanna ngah masa ngiat ta hen. Pasian kammal khat hong sim masa ning. Hebrew a lian 8 a neu 6na. Hebrew a lian 8 a neu 6. Tua ahih manin Pasian le mite kikalah Jesu in a bawl thuciamna pen na a hoihzaw piak nading thuciamna ahih mah bangin Jesu tungah a kipia siampi nasep pen siampi dang khempeuhte sep sangin a lianzaw ahi hi. Pasian kammal i tan ciat adingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Jesu siampi i neih khit ciangin ah siampi dangte sep sangin ah a lianzaw Jesu in hong sepsak khin zo hi. Siampi Laibu a lian 5 a neu 14na hong sim masa pak ning. Topa in Moses kiangah, mi khempeuh in theih lohna hangin thu palsatin Topa na a siangtho khat peuhpeuh ah a khialh leh a mawhna hanga biakna inn tuuhon sung panin a sit bang lo tuutal khat biakinn sekel tawh kizui-in ngun sekel le nangmah in a mansehin amah in Topa kiangah paipih ding hi. Tua pen mawhna hanga biakna ahi hi, ci mate. Tuuhon lak panin ah hih pen biakna, mawhna hanga i biakna a piak nading. Gentehna bang amau nidang lai-a hi leh siampite in pen kum khat a khat vei ta amau mawhsutna nei e. Mawhsutna nei in ah hih ganno paipih in ah tun kei bang ka mawhna khempeuh kum khat ai dinga bang hi leh tua ka mawhna khempeuh pen tua a gan ka tawi mate, bawng ahi zongin ah, tuu ahi zongin ah, tua ka tawi tungah siampite in a khut nga in ah ei mawhna tangin ah tua gan tungah mawhna khempeuh bangin ah tua tawh biakpiakna kipia in ah tua kum khat ai a ding pen kei a mawhmai suak cih dan hi in ah, thuciam hun lai hun a pen tua dan a amau mawh na sut ngekngek, na sut ngekngek in ah, ahi zongin ah eite a dinga siampi lian pen Jesu hong kipiak khit ciang eite a dinga mawhsut nang le nang direct a Pasian tawh zong hong kihong theisak ngiat in ah, hih siampi lian pen Jesu ngiat in ah ama i sepkhiatna tungtawn a pen eite a dia a tawntunga a kimang paisuak dinga a sepkhiat siampi nasep pen a vanglian mahmah, a lian mahmah hi in ah, tuni in ah eite khat veivei ciang hih dan khawng a, Facebook khawng ah i et tak ciang a pen Pasian thu khawng kikupna tuamtuam tampi tak om in ah, nung deuh a bang hi leh pawlkhatte in ah, tua i laibu at man hi, tua i laibu at pen thupi hi, simtak hi cin, ahi zongin ah tuni in ah nang bang laibu at na hiam, nang na sung panin ah Pasian kammal na simna tungtawn in ah mite na hi leh bel laibu tuamtuam tampipi sim zo e maw, tua a simna tungtawn ah a at hi in ah, ahi zongin ah tuni takin ah kong gen nop thu in ah Pasian kammal na simna tungtawn in ah nang na nuntakna panin bang atkhia na hiam, tua kisamsa pen ing. I nuntakna pen mi i laibu at, mi i tentan piakte pen thupi sim lo ding cihna hi lo. Amau i piakna tungtawn ah zong i zuih om ding, ahi zongin ah a thuman taktak in ah nisim in ah Pasian kammalte sim ngiat in ah, hih Pasian kammal i simna tungtawn ah Pasian in kei a dingin bang hong hopih hiam, Pasian in kei a dingin bang hong lam hong lak hiam cih tua i kisittel ding kisamsa pen ing. Pawlkhat khatte in ah tua laibu i tua i at pen manpha in ah zong thupi in ah tua ci tua ci hi ci, hih laibu atte ka neubawl, i neubawlna ahi zongin ah i gensiatna hi lo in ah, mite in ah pawlkhatte in pen amau laibu tampi tak sim a, a at zong om ding maw, zong hoih thei mahmah hi. Ahi zongin ah a masa pen in ah hih Pasian kammal mah simsim simsim le hang ken thupi sa pen ing. Hih tungtawn in ah i limlang ding pen hih Pasian kammal hi ngiat in ah, hih Pasian kammal tawh nisimin i nuntaknate limlang bangin ah hih Pasian kammal simin ah kipuahpha peuh le hang mi thugengen tawh i hoih nading khat zong om lo hi. Tua ciang khat veivei ciangin ah hih sagawh biakpiakna khawng ahi zong khatkhat a kigawh ciang kei bang Lai Siangtho tawh kituak ka sak loh zong pawlkhat om hi. Hih Topa Jesu ei a dingah ama i nuntakna, siampi nasep, ama nuntakna mahmah hong kipiakkhiat khit tak cianga, nidang bang hileh inn lam om lai hileh ahi zong, hih teng ka tun zawh ahi zongin ah mun nih mun thum ah ka theih om in ah, pawlkhat ten pen gan gawh biakna pen Jesu i sep dana tua gan goh lecin na cidam ding, ahih kei leh tua gan goh inla a si tua ci theh in cih banga a gen sia pastor tampi tak zong i muh khak zong i theih khak zong om in ah, ken ka gen nop in ah, Jesu in na khempeuh ei a dinga a sep khit tak cianga, kei bang nidang ka pianthak tunga, kei ka nungak no a kipan piangthak in ah, ken nidanga ka telna pen hell gam pana hong gumkhia beka Pasian in kei hong gumkhia dana tuat kha e. Ahi zong Topan pen tua bek hi lo in ah, i nuntakna mahmah leitung a dinga i nuntak nading, i cidam nading, i khansau nading, i thupha ngah nading, hell gam pai nading ciang bek hi lo in ah, a vek khempeuh ah hong gumkhia na hi e maw. Jesu i sepna pen kicing mahmah, kicing mahmah napi in gan gawh biakpiakna khong tawh Jesu sep tang dinga a zangte pawl pen tawmkhat a upna a man mah diam cih dan khong ka ngaihsut hun om e. Gan gawh biakpiakna i neih tak cianga pen Jesu sep tanga a sem dana tuat lo ding ah, Topa in, Pasian in ah a tapa neihsun Jesu hong pia in ah eite tang dinga hong sepsakna lungdam kohna biakpiakna cih dan khatin pai zaw leh, pawlkhat ten pen a si pen Jesu si dana zang in ah, tua a si sante theh le hang, nidanga Jesu hong pai ma thuciam lui hun lai-a te dana gan gawh biakpiakna khong kipia kha thei zel in ah, ahi zongin ah tuni in ah i nuntakna sungah Pasian kammal mah sim in ah, Jesu in na khempeuh a kicing tak dinga hong sepsak khitsa in ah, i nuntakna pen Pasian in ah a sepsa thu pen upna tawh, i kam tawh pulak ngiat ding, i dam nop le zong pulak ngiat ding, Jesu in hong sepsaksa, Jesu sisan in na khempeuh a zawhsa tungtawn ah a gualzo dingte hi ngiat hi hang cin tuni takin hong pulak nuam ing. Thuciam hun lai-a te, kei bang thuciam luite khong sim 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 leng, banga Pasian hong itna tel semsem zaw e. Pasian hong itna tel semsem zaw inah, Thuciam Lui hun i sin khit tak cianga a nung lamate pen i banga le khat veivei ciang Pasian kammal khong, kei up dan tua dan, kei san dan tua dan cinah i kinial hun om thei inah, ahi zonginah deihtakinah eimah takin sim, hoihtakin sim le hang kinialnial nading le tua ci kei, tua ci kei cihcih nading kei bang omsa khol loinah, Pasian i hong itna pen mi khempeuh a dingah a kicing ngiat, i dam nading, i hauh nading, i nopsak nading, hell khuk pan hong tankhia ciang bek hi lo inah, i nuntakna dia a manpha penpen Pasian kammal nei kha ih man hampha mahmah hi hang cinah tuni takin hong pulak nuam ing. Khat hong sim nuam lai ing. Siampi Laibu a lian 8 a neu 14na. Tua ciangin amah in khialhna hanga biakna bawngtal paipih a, Aaron le a tapate in tua bawngtal lu tungah amau khut nga uh hi. Khialhna hanga mate bawngtalte na paipih. Hih hun lai-a pen hih Siampi Laibu sung teng sim le hang Israel mite inah amau i mawhna khialhna ahih kei leh amau i kalsuanna tungtawnah Pasian in ama deih lo bang a gamtatnate, a muhnate khempeuh i Moses kiangah tua dan, tua danin hi in, tua danin biakpiakna hong pia in ci a ngetna tampi tak om e. Ahi zonginah Jesu hong pai khit cianga Pasian in ama a deih pen bang hiam cih leh ama tapa um ding, sang ding, nuntakpih ding, hong paipa um ding. Tuni ciang dong, Israel gam bel ei pai ngei khang inah siapa pai inah tuni ciang dong bang inah, Israel mite nidanga Jesu hong pai hun lai-a a sang lote in pen nidang hun lai-a hih thuciam hun lai dana biakpiakna piapia in um mai kai ve maw? Ahi zonah Jesu a sang khate pen na hampha inah eite zong pen, Pasian tate lakah ei kihel kha lo e. Kihel kha lo inah Pasian hong itna hanga pen Jesu hang vilvela pen hih Israel mite banga Abraham suan le khakte hi kha gige hi hang cin tuninah a thakin kiphawksak nuam hi hang. Eite pen mi hampha ngiatte, thupha ngah ngiat dingte, thupha sang ngiat dingte, a hampha ngiat dingte hi hang cinah hong pulak nuam ing. Tuninah, khangnote zong, thang pe nuam ing. Pasian itna sungah na nuntakna ka le koikoi, koimun koimun na tung zonginah, koikoi na pai zonginah Pasian itna na telna ka le Topa in ama mite a om omna munah nusia ngei loinah ompih den hi cinah tuninah a thakin hong pulak nuam ing. Lai Siangtho kammal hoih ka sak mahmah na mun khat hong sim lai ning. Hebrew a lian 10 a neu 10 pan 18 dong takinah hong sim teta ning inah. Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a, a tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi hi. Jew siampite nisimin a nasepna uh munah dingin a kibang biakpiakna mah pia nilo uh a, ahi zongin tua a piak uh biakpiaknate in mawhna maisak thei lo hi. Ahi zongin Khrist in mawhna hangin khatvei a piak khit ciangin a tawntung a dingin kimang ahih manin Pasian taklamah tu hi thiata ci mate. Nung deuh a Sia Cincin tawh, naupangte study a bawl hun sungah, Pasian om, Tapa Jesu om, Kha Siangtho om hiam ci dana a dot dana hih tengah pen na gen mate. Pasian taklamah tu hi ciat. Jesu in pen na sem nawn lo, aman na khempeuh leitungah zo khinta, ei tua a zawhsa nate pen a la dingte bek hita. Pasian in ama khenuai-ah a galte khempeuh a koihsak nading hun ngakin a om hi ci. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi ci. Jesu khatvei bek a piakna tawh eite pen tua i sanna ka le pen a siangtho paisuakte hita. Tua ci gamtat ding, tua ci dingte cihcih ding hi nawn lo inah, tua dana a gamta lai. Tun gentehna ban, na nu na pa na it taktak a le na nu na pa thu mang inah, na nu na pa i deihna banga nang na it mahmahte i thu na man loh a phamawh e. Tua mah banga pen Pasian i it taktak le hih i biak Pasian i it taktak pa, ama i lungkim nadinga bang ken nungta thei ding, koici dana kalsuan thei ding ci-a a nungta ding hi pah. Tua dana i nuntak zawh nai kei a leh nang tua ci ve cihcih kul lo, thu ngetsak ding, aman Pasian itna tel taktak nai lo hi cih theih ding hi pah zia. Kha Siangtho in zong hih thu hong theihpih ahih manin Topa in hih bangin ci hi. Mailam hunah amaute tawh thuciamna khat ka bawl dinga, amaute sungah ka thukhamte guanin amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. A cih khit ciangin amaute mawhna le a gitloh gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, ci hi, ci-in a na gen hi. Tua hi-a mawhna a kimaisak khit ciangin mawhmaisak nadingin biakpiakna piak ding kisam nawn lo hi, ci. Tua hi ciah na mawhmai nadingin gangawh kul, mawh na thum kul, cihcih kul nawn lo inah, tuni inah Pasian in i mawhna tang, Jesu in i eite mawhna tang ding thuak khin cih i telnak ah le Topa tungah lungdam kohkoh ding bek. Hi thei lai le nisimin i biakpiak siminah tuni tak bang hileh, Sani ni a tun mana kikhawm maw, ai kei leh Pasian phat nuam taktak, Pasian tawh kiho nuam, Pasian bia taktak dinga kikhawm ka hiam cin, eimah le eimah lasa ding, lang kiseh ai ciang lasa dinga kikhawm ka hiam, ahi kei leh chairman sem ding, hun zang di beka pai ka hiam, ai kei leh Sani ni ong tun mana mi kikhawm ta cia kikhawm ka hiam cin khatvei khatte, i nuntaknate eimah le eimah i kisittel ding thupi hi cinah gen nuam ing. Piangthak khin khat i hih leh i nuntakna sungah Topan ong itna tel lehang ken koici it kik thei ding, ai kei leh ama lungkim nadinginah kei koici gamtat thei ding cih i nuntaknate pen Kha Siangtho inah lampi man ong hilh den ding hi cinah tuni tak ong pulak nuam ing. Tuninah, thu khat, a nihna pai nuam hanginah hih biakpiakna sungah tuni takinah i hamphat mahmahna mete nuamtaka en biakpiakna pia thei, Pasian nuamtaka phat thei, bangmah kisam lo. I biakpiak nadinga sum 100 hong tawi o, ai kei le sum 200 hong tawi o cihte zong kisam lo mate. I lungdam le in i lungdamna zahzah a Topa inah kal khat sung tawntung hong kepna, i cidamna, i lungdam kohna, i ken sumpi, i ken i piakkhiat tua bek inah Pasian inah, tua hong tawi inla tua hong hi o cih om het lo inah i hamphatna taktak thuciam hun lai dana mete biakpiak nadinga kisap khat zong om het lo inah Jesu in a kicing taka hong sepsak khin inah eite pen lungdam ko ngiat ding, Pasian tawh kiho ngiat ding, Pasian maipha zong ngiat dinga hong puak mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna, nupite i thupitna ci khat koici gen ding ka hiam zong bel thei tuan khang inah ka lungsim ah hong suak veva inah i thupit dan pen nungah, Facebook cung khat mah T L Mungbawi i laikhak khat pen thupi ka sak mahmah khat om inah, bangci hiam cih leh nupite inah a papite uh a zahtak nupite pen a tate in zong a pasalte uh zahtak hi ci e maw. Tua hi ciah nute i manphat dan, i pasalte i zahtak le i it dandana pen i tate in i nungah hong zui ding dan na hi inah, ka nuntaknate ti tawm hong khan nuam ing. Pasian itna pen tel mahmah inah Pasian itna sungah zong nuamsa ngiat inah, biakpiakna kibawlna a om cianga pen lawp ngaungau inah Pasian biakpiakna khempeuh ah, pai kawikawi inah kua pawl kua pawl ci tuan lo inah pai kawikawi inah, Pasian in zong thupha hong pia inah, pasal hong neisak ci ni, pasal nei inah, ka papi tawh ka kiten khit cianga pen, amah pen Pasian in thupha pia ngiat inah, thupha pia ngiat inah leitung nopsakna lamah zong nuamsa ngiat mai e maw. Nuamsa ngiat in ahi zong inah bang phawk den ka hiam cih leh, khat veivei ciah i lunggim hun om napi inah i hehsuak hun zong om napi inah ahi zong inah dena i lasaknate dan mah a pen Pasian itna ka ngaihsut cianga pen tua in hong zo den e. Pasian itna ngaihsun kha leng, bang a le kap ka kahsuak den mai e. Pasian itna in hong zo den inah ken nang hih zahta hong it a, nang na pasal i zo lo maw cih tua dana hopihna khat za den e, za den inah tuni inah, nupite zong tha hong pia nuam ing, ei nupite i manphatna maw. Hih dana Mali Pirota banga om lai hi le pen, bangmah tua dana zong feel lo keng e. Biakpiakna pai zel inah ka papi a vak le zong vak lel inah zong awlmawh lo khol keng e. Ahi zong Mali ka tun cianga pen inn nupi inn papi hi ta i cia ka tate lan neu mahmah lai inah. Tua pen biakpiakna a tun cianga pen Mali khong i theih dih ven, kigamla en, i kikhopna khong kigamla inah ahi zong inah home cell khong biakpiakna khempeuh ah pen paipih kankan inah, naupangte mah tawh pai inah, Pasian phatpih, biakpiakna mah kalsuanpih inah tonpih den inah, tua tungtawna zong tu ciang zong khat a thupi mahmah ei nute i zuih ding a thupi ngiat khat a pen, hun man ding pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i nasepna ah zong pen nailang cuten banga i tun hun tam thei mahmah e maw. Biakpiakna Pasian hih a lian pen pen Pasian bia dinga pen company ah nailang cuten a i tun leh nai khat cuten banga tung ni cinah tuni takinah hong gen nuam ing. Pasian biak dih pen lawm ngiat ni cinah hong pulak nuam lai ing. Pasian biak ding pen lawphuai mahmah hi. Tun hih state governor te khong i biakinn ah hong pai ding ci leh a mu nuam a, a hoih thei pen kizem a, i tun baihna mel zong kithei lo maw. A lian penpen Pasian bia dinga pai pen i lawp mahmah ding kisamsa ing. Ei i nuten pen na khempeuh, inn papi pen pate mah hi, ahi zongin ah a sunga pate nunga a zui ding, a sunga a makaih ding pen a lian penpen nute i hih manin ah ei mahmah in ah hun man ding ahi zongin ah innsung kalsuan zia ding ahi zongin ah pate it zia ding, pate zahtak zia ding ahi zongin ah hoihtakin ah i hilhsiam nak a le pen, Pasian in hong muan mahmah, hong piak a thupha a lian mahmah i tate pen ei khut sung pana a khangkhia dinga hong piak ngiat ahih cianga tuate pen nang lampi man na totpih zawh dinga Pasian in muang mahmah hong piak cih tua zong phawk den leng ut ing. Kei bang ka tate ka muh cianga khat veivei ciang kei hoih kisa lo e. Hoih kisa lo in ah, ahi zonga Pasian in kei muang mahmah hong piak, kei makaih dinga Topan i sung pana mate aman hong piak ngiat hi a ci-in ah tua ka lungsim ah om zel in ah, kei bang nidang bang hileh, Malaysia bang hileh ka papi a ihmut khit ciang tho zan a thupha pia thu ngen ngiat. Thu ngen ngiat in ah, thupha pia ngiat in ah, ka papi bang hong pianthak ciang tuate bang a sem zo nawn lo kik zaw e maw. Tua hi in ah nisim a pen i khut Pasian in hong gup hong tat khit cianga i muk a kam i khut i khete zongin thupha om ngiat e maw. Thupha om ngiat in ah i tate i pasalte khong i deih lohna om leh i kam pan zong pusuaksak kei mai leng ci-in ah tuni takin hong gen pha nuam lai ing. Thupha pia ngiat ding a hoih nai kei leh zong thupha piapia lel ding, zingsang na thawh ahih kei leh na phawk hunhun, na lungsim ah hong suah hunhun in khat veivei ciang nupa bang pen i hehna khong om leh i pasalte tungah kici nuam lo in, ahi hanga i nasep kawmkawm i lungsim ah hong suak ziahziah thei e maw. Tua bang hong suak ziahziah cianga, thupha tawh laih zawh sawm ni ci-in ah tuni takin ah hong gen nuam lai ing. Thupha pia ngiat ni, i tate zong thupha pia ngiat ni, hun i neih lai in ah zong ki-it ngiat ni, innkuan in ah, kalsuan khawm ngiat ni, thu khat peuhpeuh ah zong kikum ngiat ni. Bang hang hiam cih leh bang hun a leitung hun hong bei ding, ahih kei leh nang bang hun in na nasep kuan kawm in ah nang na nuntakna zong bei thei e. Inn a omte zong na tuahsia thei e. I sih hun ding pen en genkhol thei lo i cih a, i dam sung pen ki-it sawm mahmah ding. Nasep na tun ciang na innkuanpihte hopih masa pen in, i phone-te tawh buai masa lo in ah, i pasal, i zi, i tate bang hih na hi vua, bang sem na hi vua, koi a om na hi vua ci-in ah kithuza masa pen ni ci tuni takin hong gen nuam lai ing. I tate i innkuan kim mah in ah ki-it lehang leitung zong a nuam hi pah ziau hi. Khat veivei ciangin ah ei US khong i tun cianga, kei bang Pasian ka muh, Pasian itna ka tel khit tak cianga pen hih leitung neih le lamte pen kideih mah e maw. Ahi zong ken a masa koih zo lo e. Bang hang hiam cih leh Pasian thupha tawh Topan zong thupha hong pia in ah US ka tun a kipan a Sani nipi nasep ding pen Ngaihsun zo lo, sem lo ding, Topa in ama lampi hong honsak ding hi ci-in. Tua mah tawh Topa in thupha hong pia in a lampi hong honsak toto in ah, Sani nipi pen off kha ngiat in ah, na sem kha lo in ah, Pasian biakpiakna ahi zongin ah, hih bangin ah biakpiaknate ah kalsuan kha ngiat ka hi in ah, Pasian hoihna zong tuni tak note mai-ah hong pulak nuam ing. Tuni in ah a masa pen ah Pasian nambat ah koih in ah, a nihna i innkuante thupisak ni, i tate thupisak ngiat ni, thupha pia ngiat ni, thupha piapia ni, a hoih kei leh zong i tate i deih bangin bel hoih zuazua thei lo e maw. Ahi zongin ah thupha pia ngiat in ah, ahihna khempeuh ah i tot hun zong om kha mah inteh, ahi zong khat veivei ciang kei bang ngaihsun e, i tate khong i deih bang lo khong a om vat ciangin tawng kha vat zel e. Tua dan a ka tot ciangin pen Pasian itna phawk zel e. Pasian i muhna pan a ka hoih lohna vat khong a om ciangin Pasian in cikmah hun a hong tawng ngei lo in ah, ama itna mah hong musak den cih ka phawk ciangin khat veivei ciang i tate tawh i kizopna tungtawn a Pasian itna zong Topa in hong musak den e maw, hong musak den in ah. Tuni in ah a masa pen in ah sum le paite zong deih lo kei ni. Tuni takin zong nute tampi tak om hi hang, i tate pen ei a dingin ah suang manpha, Pasian kiang pan a hong pai thupha lian pen le letsong lian pente i ngah ahih manin ah, i tate pen pantah siam ngiat ni mate. Pasian kammal tawh khat veivei ciang i buai khong, nasep khong i ciah ciangin i han khong suak thei e maw. Ahi zongin ah Pasian itna sung mah kalsuanpih ngiat in ah, Pasian thu sung mah hih biakpiakna hun kikhopnate ah zong paipih ngiat ding, hun manpih ngiat ding hi lai e. Hun man ngiat ding, a hun lap a nai tua zah kikhawm hi hang ci hi peuhmah lo ding in ah, nai 8 a kikhop in leh nai 7 peuhmah in ah inn pan ready zawh sawm in ah, thupi bawl ngiat le hang, ni khat ni ciang i tate a ding a pen neih le lam tampi tak na nusiat sangin ah Pasian itna a sungah na nusiat khak a leh tua in pen man hong nei pen ding hi. I tate pen Pasian itna telsak limlim le hang, tua pen manpha penpen hi. Pilna neih le lam zong tampi guan zo kha mah ni, ahi zongin ah Pasian itna hong tel kei leh kisia maimang thei kha ding ahih manin ah, Pasian itna mahmah telsak in ah, i pasal in ah Pasian itna tel zawh nai kei leh zong thu ngen ni, thupha pia ni, a hun a tun ciang Topa in lampi hong hong ding in ah, eite sangin zongin a hoih zaw in hong bawl thei hi. I zi a lawp nai kei a leh zong ei papite in ah makaih ngiat ding, kalsuanpih ngiat ding, innkuan sung, innkuan i thupitna pen Pasian itna i tel semsem ciang innkuan thupitna kitel semsem e maw. Pasian itna mah banga i innkuante it zo ngiat le hang, innkuan nuam ngiat ding e. Leitungah i lawhtak ding ki-itna bek e maw. Itna i nei zawh kei a leh Pasian zong itna ngiat ahih manin ah, itna i nei kei a leh i nuntakna pen lungnuntak, khangluite pau le lungnuntak a cih bangmah, bangmah a kimang lo mate, nuntakna tawh a kibang tawh kibang phial in ah, itna mah nei ngiat ding, nute pen thupi ngiat hi hang. I muk i kamte zong Pasian in thupha hong piaksa hi. Nang i khut le khe, nang i muk le kamte pen thupi ngiat a, na tate a dingin ah, pasal a dingin ah thupha ahi ngiat dingin ah, tuni ta mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat hen. Ka tawpna dingin ah Lai Siangtho kammal sim nuam lai ing. Hebrew a lian 13 a neu 5. Hih pen sum deih luatna tawh na kipelh nadingun na nuntakna uh ah kikem unla, na neihzah uh tawh lungkim un. Pasian in note ka hong nusia kei ding a, ka hong tamasak ngei kei ding hi, hong ci hi. Tuni-in ah sum deih luatnate nusia ngiat in ah, Topa in hong piak zah tawh lungkim ngiat ding. Mihingte pen na khat nei khin leng tua kideih toto e. Ahi zong na hihna tawh, na neihzah tawh na lungkim thei a leh pen mi hampha ngiat hi teh ci. Tuni takin ah hong gen nuam ing. I tawpna la dingin ah, itna in hong zo a cih mate. Hihte khempeuh i zawh nading a pen Pasian itna i tel nak a leh hihte khempeuh a kizo ding ahih manin ah, i tawpna la itna in hong zo a cih pen i vekin ah din lamin ah sakhawm ngeingai in ah tawpna ken thungetna hong nei ning maw. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. A sia penpen kei sung nong teng hi. Na migitna ken thuak zo keng, ka lungsim hong zo lua, itna tawh nong sang hi. Ka hih bang nong sang hi. Nong cimtak lo, nong nial ngei kei hi. itnate ka sak ka gen uh ciangin Topa, nong itnate nong zo ngiat in ah Topa, nong itnate lian lua ahih manin ah lungdam ngiat ung ei Pa. Tuni in ah Topa, ka kulak khiat uh kammalte Topa, leihoihna kia khaisi bangin hong pokhiasak inla Topa, nangma itna sung pana hong luangkhia kammal bangin ah Topa hong pokhiasak ngiat ta in. Lungdam ngiat ung. Hih mun panin kikhen ding ka hih manun Topa, lamkalte ah hong kem ngiat in. Zing ciangin na thawhkik ni zing hunte nuamtakin nangma biakpiaknate lawp ngiat in Topa, nangmah tawh kiho dingte lawp ngiat in, nangmah phat dingte a lawp ngiat pawlpi mite hong hisak ngiat ta in. A neu pen pan lian pen dongin Topa, ka om omna mun uh ah Topa damnate hong pia ngiat ta in. Lupmun ngak mite zong Topa nangman thazatnate hong piaksak ngiat ta in. Dam siangthonate hong piaksak ngiat ta in. Pa aw, buaina tuamtuam tawh biakpiakna hong pia zo lote zong Topa, nangmah i lawpna tawh nangmah bia ding le nangmah tawh kiho ding a lawp ngiat pawlpi mite hong hisak ngiat in. Lungdam ngiat ung ei Pa, tuni tak hunte nuamtak nong zawhpih manin na tung lungdam hong ko ung. Ka neih lai hun khempeuh dong nangma khut kuak muanhuai ah apin Jesu khat bek min suang thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw.